Halo sobat kicomania, di sini aku lagi meracik nektar untuk pakan burung sogonku. Nah, ini dalamnya kami sama saya campurkan dengan SKM, Freshen Flag dan juga marjan. SKM-nya setengah, marjannya setengah. Nah, setelah itu aku masukkan telur bebek. Telur bebeknya ini kita aduk dulu. Nah, setelah itu langsung aja ketika sudah hancur seperti ini, kita masukkan ke dalam sini, sahabat. Setelah telurnya kita masukkan, langsung kita kocok agar teraduk rapih di dalamnya.